Gillmanni. Umboðsmaður, markþjálfari og fyrrum útvarpsmaður nema orðað þannig. Velkominn 247. Já, gæfrir. Hvað hérna, ég veit ekki hvort sem búin að hlusta á þætti, en það allt sama format sem við fyrir mig, sko. En ég, hérna, samt spyrjaði fyrst kannski fórhundin, hvað, hérna, akkur hætti með Hamingjadón? Já. Það þetta búið að standa lengi til, sko. Að hérna hætta, þetta alveg búið að vera, þetta búið að vera í farvatninu í einhver ár, sko. Já. Það allt annað, sko. Og hérna, ég náttúrulega grínast með að ég hef verið að bíða þeirra frostir í fullónin, sko. Já. Síðan hann var svona meira andlega þroskan en ég á þessi tíma, sko, hérna núna, sko. Tveggja barna faðir og nýgiftur og svona flottur, sko. Hérna, hann þetta var búið að standa lengi til, sko. Það var alveg orðið, sko, á mörgunum að við myndum bara snúa aftur eftir sumarfríði núna síðast, sko. Mm. En við ákveðum að klára fram á kostningum og, hérna, og þetta var, við vorum orðið þreytur, við sko, náttúrulega erum búin að vera, sko, við byggum náttúrulega til eitthvað skrimsli. Mm. Vistu, við ætliðum, þessi þáttur verður náttúrulega til og því að sko Matti vinnur okkar rástöð eitthvað að ég var að segja að við þurfum að breyta út að rafrænum mælingum sem voru konar inn í útvarp og Exi var að mælast mjög illa við þurfum að vera með tala mál og ég var að bera það undir Matta sem nú starfsmaður rástöð eins og flestir, fyrir ex-starfsmaður eins og flestir á rástöð það var ég eitthvað að bera undir hann eitthvað ég og Frosti og hann bara við myndum bara búa til eitthvað svona tala mál eins og Simmi og Þossi gerðu þetta á sínu tíma með helstyrði Og hann sagði, það frábær hugmynd, sko, því vitið alveg hvað hvort annar tikkar, við erum náttúrulega búin að vera vinir í 20 ár, sko, 20 ár árunis útastáttu að til, basically, og hérna, og þá getur annar alltaf sagt þetta og er hinn á móti, og síðan gerðum við það, og hérna, og byggum til hann útastátt, þar maður getur, og nú fannst þetta rosa sniðut, og vorum hann bara í tvo tíma, bara bulla á tveir, og vorum ekki að taka viðtölu, en eitt, síðan, hérna, erum við bara reknirandi í óttúber, sko, 2008, Það var þarna hlutur sem var ekki efnaðsrunnið og hérna og þá voru við eiginlega nýbúin að setja hana þátt í lofti sko, hann var ekkert búin að vera nema bara einhverjum 2-3 mánuði eitthvað þá. Og þeir séðast bara, séðu okkur bara miðu sína að þurfa að láta okkur fara, en við komast að samkvæmlega það og við fáum að vera verktakar þarna og erum bara, raunum við fengur laun sem borguð fyrir íbúðnir okkur, þegar við áttum náttúrulega báða fasteignar á þessu tíma. Og þeir segja mig eitthvað er mánuðið, þú bara mátt síðan bara gera svo vilt, þú bara, þú veist, bara farði í umboðsmannskuna og gerði eitthvað og hérna, og takti þetta bara með trukki. Og Frosti fór bara í skóla og við gerðum þetta bara, sko, gerðum með nótastátt og þá náttúrulega í hruninu þá voru allir mjög reiðir. Og við vorum náttúrulega sérstaklega reiðir og erum ekki að fela það þegar við erum reiðir, eins og fólk hefur kannski orðið vart við, þú veist, tilfellig að bara flæða þannig í þessum útastæði. Og þátturinn varð bara einhvern veginn svona algjörst monster eftir þetta efnahagshrun. Það kannski að þetta segja að þú veist að efnahagshrunið hafi búið til þetta skrýmsli sem harma getur nér og síðan náttúrulega varð þetta alltaf sko einhvern veginn sko stærri og stærri. Það voru svona alltaf einhverju uppákomu voru og þegar fólk var að reyna að cancel okkur, þá stækkaði útastátturinn alltaf. Þetta var eins og einhvern veginn sagði Frosti að konu var ekki vel til þess fallnar að vera þungarokkstrommarleikar og það var náttúrulega tekið úr samhengi eins og allt gerir sem kemst inn á samfélagsmiðla eins og engi sem morgundagurinn að, hérna, að þá sko stækkaði þátturinn og varð þá var hann bara risa stór eftir það sko allir voru brjálaðir og trommuleikar félagið og eitthvað svona alls konar fólk var að byrja að skrifa yfirlýsingar að fordæma orð Harmageddon og ég veit ekki hvað og hvað og við voru bara kallaði kallrembur eins og engi væri morgundagurinn og hérna Og þá var þátturinn bara einhvern veginn ennþá stærri. Mm-hmm. Út af því að við fórum náttúrulega í lofti þann morgun í klukka 9 og tilgjöldu það var einhver miskilningur fólk held að við ætlum að fara að beðast afsökunar, sko. Við höfum í raun og veru bara beðast afsökunar á einhverju einu atriði sem hefur gerst í útastætnum, sko. Mm-hmm. Og hérna, já, nei, kannski við höfum alveg beðast afsökunar á einhverju fleiri atriðum, sko. Og við höfum ekkert verið feimni við það að beðast afsökunar á hlutum, sko. En hérna, En sko, en það ekki, þú veist, við yfirleitt segjum svona flesta hluti að voru búin að hugsa á tvisvar og hvað afleðingar hafa, sko. Mm. Og hérna, og við höfum frekar haldið aftur á okkur eitthvað sko. Já, já. Og hérna, fólk heldur stundum að við höfum alveg látið gaming geisa, sko. Já. En það miskilningur, sko. sko, við erum að djóka við það, sko, að við, ef við ættum að Það Tómas Steindórsson kom að tækna okkur sko við sem við ættum kannski að halda svona kvöld sem við fóra open mic sem við myndum bara segja bara nákvæmlega sem okkur fyndist bara í lokuð rými sem eru hlutir sem kannski eiga ekki endilega sko myndu ekki falla vel í krammið í lofti sko en þetta var og það skríti stað að vera á því sko og því að maður var einhvern veginn alltaf einhvern veginn að maður þurfti að gíra sig upp að vera í gremjukasti og vera svolítið pirraður í loftinu og hérna og það rosa skrítinn staður að vera að vinna á stað þar sem þú veist að ef einhver að kalla þig hálfvita á Twitter og vill cancela þig að þá var góðu dagur í vinni skilur mig og hérna og við vorum eiginlega bara kannski báðir bara í okkar andlegu ferðalögum búnir að yfirgefa þetta sko konsept að vera svona rosalega reiður og pirraður á því og hérna
og þess vegna kannski bara fannst okkur þetta gott. Þetta líka sko, sko Harmageddon hættir samt basically aldrei sko og hérna þú veist, við erum náttúrulega bestu vinir mm-hmm. veist, við erum bara búin að vera saman öll þessi ár og þú veist og hérna, ég á strák sem heitir Robert Frosti og hann á strák sem heitir Máni þannig að menn geta alveg sett sér í samingi sko, hvað vinat okkar skiptir okkur miklu málu, það var alltaf planið að halda úti Harmageddon bara einu sinni viku mm-hmm. alveg sama hvar við erum að landinu og alveg sama hvort við verðum með vinnu ekki sko. Það sem ég myndi bara gera svona bara eins og þú bara sýta sama fyrir fram á mikrofónu bara hvað var að frétta, byrju hvað og hvað mm-hmm. og bara tala hlutina sko og hérna og kannski gerum við það einhvern tímann aftur sko en það verður aldrei svona kompakt í útvarpi með Harmageddon aftur sko Vistu, við vorum ekkit bara að hætta með Harmageddon við vorum náttúrulega líka að hætta á X-in 977 mm-hmm. sem við erum búin að vinna sko, ég byrjaði að vinna þar sko 10 mánuðum eftir að ég var edru sem var 1996 mm-hmm. og hérna á nætugtum og hérna Þorsteinn Tryggvason starfsmaður Rás og 2 og fyrirhandi starfsmaður X-is sem var allir réð mig í það og hérna þannig að við vorum líka náttúrulega yfirgefa X-ið svolítið og hérna og það var líka alveg svolítið stórt sko en það var þetta þegar við vorum að taka loka kynninguna sko hún var sko hún var þú hafði það var emotional sko. Já var það ekki þú jú Já. Það var það þú veist þetta var alveg erfitt við manna sko við vorum báðir bara orðnir hálf klökkir þarna sko og Tommi tæknir var nokk líka sko sem var þarna tæknir okkur núna og tekið við slottinn sko og síðan sagði þegar við komum út og þess námi strákur ég var næst í bara að gráta og ég alveg já og síðan sko þegar hann var búinn að fá sér 1-2 bjóra þarna í lokaðuna og sagði við hefðum bara að fara að gráta þarna sko það hefði verið gott útvarp sko en sko en þetta er náttúrulega tímamót skilum við að klára svona eitthvað sem við erum búin að vera í veist, og ég búin að eyða næst í 25 árum mm-hmm. að ævi minni inn á X-inu 977 og hérna og þetta náttúrulega alveg sama og þetta átti náttúrulega ekki að vera ævistar mitt sko mm-hmm. það var náttúrulega að vera með X-inu hálfgjörlega orðið ævistar og það búið að leggja þessa stöð niður og það búið að reka alla áni margoft og það búið að ganga í gegnum alls konar hluti en þetta hefur verið bara skemmtilegt ferðalag mm-hmm. og X-ið verður alltaf þú veist, bara, sko, partur amani. Núna bara verður maður að skamma Ómar ef maður eitthvað ósáttu við eitthvað og því miður, þá hef ég alltaf miklu skoðanir ennþá á þessu, sko, greið Ómar þurfa að þola með það á göngunum ennþá, sko. Algjörlega. Herðu, ég langar til að byrja þetta. Mm-hmm. Að byrja spurningunar. En það kom ekki upp en hver þín lífssaga? Sko, ég náttúrulega bara, þú veist, eiginlega fættur, þú veist, ég náttúrulega vill aldrei tala það hvar ég fættur, sko. Það bara passar ekki við minn tíðaranda, sko. Mm. Eða, þú veist, hvar ég ól fyrstu árin mín, mm. það lindamál. Nei, það var í Kópavoginum. Sýstum ég gerir mikið grína þessu, það ég alltaf með eitthvað Kópavogsroka. Mm. En hérna, þessi ég flutuði bara í Garðabæinn og ég búin að vera þar bara í 40 ár. Og ég bara garbaðingur og lífsaga mín bara... bara var mjög rauðhærðu krakki og bara mjög ofurkur og hress og gátur og fór alla skólagönguna í gegnum í Garðabænum. Ég held ég að við færi nánast í alla grunnskóla í Garðabænum og þeir voru misjafnlega góðir eins og voru margir og síðan fór ég í fjölbrautskólinn í Garðabæ og hérna og útskrifast þar þegar ég var 36 ára. Síðan búið að vera hann alls konar partíðanir á milli. Einhver óregla sem var hann að snemma á lífsleiðinni og hérna... og bara eitthvað skemmtilegt, bara sína við tvö börn, tvo drengi sem eru glæsilegir og glæsilega konu líka. Þannig að ég veit ekki hvað lífsaga, þetta mjög erfið spurning, hvað lífsaga þinn? Ég bara, já, þetta rosa djúft begi á þér. Já, það lífsaga mín, hún bara nokkur res, sko. Ég allan að, þú veist, ég hef ekki neina kvarta, sko. Mm-hmm. Allt sem hefur verið leðilegt í mínu lífi hefur ég kallað einn sjálfur, sko. Hefur kallað einn sjálfur? Já. Allt sem að í mínu lífi hef ég kallað eins jálfur sko. Og hefur verið að í mínu lífi gegnum árin sko. Mm-hmm. Það er alltaf svoleiðis bekki, þú gerir grein fyrir því mm-hmm. Þú veist, það engin annar sem kallar inn óvengjuðin sko. Nei. En það, já, ég hefði ég man einhvers sikkert eitthvað settinguna til þess bara, það getur engin móðgæðin nema þú sjálfur sko til dæmis það er eiginlega bara þannig sko. Og það er alveg eins sko, þú veist auðvitað sko, kannski fæðist fólkinn í einhverja misjafna aðstæður þegar út orðin sko full þroskaður einstaklingur mm-hmm. þá alveg sama sko þú veist þá það þitt val já. Hvort þú lætur fortíðan að bögga þig ekki sko mm-hmm. þú veist þá hefur þú vopnin og tækifærið og átt að fara í þetta á fullum krafti sko mm-hmm. ekki bara fyrir sjálfa þig heldur líka bara alla aðra sem eru fá ekki góð spil við hérna í upphafi mm-hmm. leiks og hérna bara til að sýna þeim að þetta sé möguleiki en ég
var algjörlega hef með það sko. Ég vann í sko Víkinglottóinu. Eða ætli þess ekki Eurojackpot þegar ég mér var útljótað að foreldra sko. Okay. Þannig að ég var mjög happy með þetta sko. Þannig að þannig að ég hef ekki neinu eins og ég segi það bara allt sko. Það bara allt sem hefur verið vesir í mínu lífi á hvað ég að kalla hinn sjálfur sko. Já. Þannig að þinni ábyrðirunni. Já, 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 það bara algjörlega minni ábyrð sko. Þannig að ég tek bara fulla ábyrð á því alltaf. Ég held að það sé réttalegin. Hvaða bók hefur haft mest áhrif á því og hvað lærðir á henni? Herðu, hérna, ég vissi að þessi spurningum myndi koma, sko. Og ég bara, þú veist, ég voru hugsa með þetta í gærkvöldi, ég bara, hvað býtu, þetta er erfið spurning. Kona mín orðaði með að spurði með það, hvað, heldur þú getur ekki svarað þessari spurningu leikandi, sko. Og hann benti mér á það náttúrulega ein bók sem haft meiri áhrif á líf mitt en nokkur annar bók, sko. Og mun nokkuð að gera, og það A-bókin. Hversu eru A? A-bókin. Ja. Það klálega, sko, bæði meistara verk, hvernig það skrifað. Og þú nú mikið gefin fyrir sjálfsvörbækur, þá var þetta besta sjálfsvörbók allra tíma. Okay. Alla hún fyrir menn sem eru fíklar. Mm-hmm. Og já, það hefur engi bók nokkuð tíma haft eins mikið áhrif á mig. Mm-hmm. Og A-bókin. Mm-hmm. Og að lesa og vinna upp að því, sko. Hvað gerði það fyrir því? Þú veist, það gerði mig bara, þú veist, að mannesku. Mm-hmm. Að sjá það, þú veist, hvað væri að mér og ég geti orðið eðlilegur. Skilum betur heldur en sko nokkuð annað þú veist maður bara díla við alls konar eitthvað ADHD og kvíða og eitthvað svona bara eins og allir gera að hérna að þá hérna að þá ekkert sem hefur virka betur á mig en A-bókin að hreinsa upp fortíð sína og hérna og bara lifa heiðarlegu lífi þú veist ég held að sé key atriði bara í öllu og ætlar að ná einhverri hamingju í lífshamingju sko þá það svona ein setningan í bókinni sko sem einmitt sko fjallar það sko þú getur alveg trúa hverju sem verið bara trúa hverju sem hvað að trúa bara sem þú tekur að þér þá getur orðið eitrú sko þú getur verið með hvaða geðsjúkdóðum sem og þú getur orðið eitrú sko en þú getur ekki verið heiðalegur þá getur þú ekki verið eitrú það bara að málið sko það signir alltaf svona 1-2% af fólki sem bara narsistar og siðlust eitthvað það mun aldrei ná þessu sem stendur í þessara bók sko hann hérna og þessi bók frábær bara, bara að til og hérna Og það klálega svo bók sem hefur haft langmest áhrif á líf mitt. Hann er bæði að verða heiðalegur í sjálfa sig og heiðalegur í framkomu við aðra. Já, já, þú veist bara vera alltaf heiðalegur. Það bara númer 1, 2 og 3, sko. Það bara alveg sama hvað kemur upp í lífiðinu, sko. Það þarf að vera heiðalegur. Við sjáum það bara að þú horfir á samfélagið núna og allt sem að gerast, hvort þið eru stjórnmálamenn eða einhverjir sem eru ráða PR-fulltrúa, að þeir virðast einhvern veginn klúður alltaf öllum hlutum út í að þeir segja bara ekki satt og rétt frá. Og þetta bara, þú veist, lífið ekki flókið, þú veist, það bara segðu satt og rétt frá. Og það alltaf einhvern veginn, sko, og það kannski þetta að horfa á þannig, sko, eins og með A-bókina, þú veist, að það sko, þú veist, það beinagrindir hjá öllum. Það allir með einhverja beinagrind í skápnum, bara allir, það alveg sama, sko, sá aðili sem ekki með beinagrind í skápnum sínum, það líklega einhver leðilegasta manneskja bara á jarðkringlunni, sko. Það bara, þú veist, það hlýtur að hugsa hvað óáhugaverð manneskja sem aldrei upplifað neitt myrkur, sko. Bara alinn upp á Arnarnesinu og bara á milljónir og sömu kærustun alla ævi og eitthvað svona. Þetta hlýtur bara að vera drepleiðileg manneskja. Og hérna, en sko, og þú, sko, og þú, og þegar þú upplifir hérna, skal ég segja, svona, þegar þú til þess að lendir í einhverju, bara eins og ég að tala að, hérna, að þú upplifir eitthvað, þá hefur náttúrulega alltaf eitthvað fram að færa, þú veist, bara í einhverju hérna í einhverju heil og ert þá að hjálpa einhverjum öðrum og það skiptir þessi máli þegar með þessi blessuð beinagrindar þegar þú þorir að sko, veist að er í skapnaðinum mm-hmm. og er að reyna að kofast út sko, og þetta alveg heiðalegur þegar það kom út þá ekki neitt að óttast sko. Fólk lifi bara einhverjum óta út af því að það svo rætt að beinagrindar sem eru að koma fram mm-hmm. það alveg ömulega leðileg stað til að vera sko. Þannig hérna, að það maður að koma að sætta sig við þær sko. Ef maður alveg sáttu við þær þegar kom út sko, og bara heiðalegur gagnvart þeim þá bara alltaf lægi, sko. Mm-hmm. En maður er ekki endilega að vera að tala þar. Nei. Þessi myndi ekki mæla með því, sko. En þá beinagrindar bara allt sem kannski eitthvað hluti við persónuleikana, það sem við gert, það sem myndi ekki sáttu við. Já, ég held að sé alltaf eitthvað svolítið, sko. Já, já, ég held að sé allir sem við hannig. Það er allir. Hvort sem úr meðvitaður með ekki, sko. Já, það er allir með eitthvað svolítið, sko. Ég held að fólki sem ekki segist ekki hérna beinagrindur í skápnum, það er með það, það bara veit ekki af því, sko. Ég bara tók beinagrind út skápnum og mér bara, þú veist, fyrir svona einhverju 3-4 árum sko einhverja sem var inni sem var bara síðan ég var í grunnskóla sko Já. Og þá varði ég bara hringi eitthvað mann og segja herðu vinur getur þú komið að hitta mig hérna og þurfti að fara að biðja hann afsökunar okkur sko og hérna og þá var ekki beinagrindin sem hoppaði út sko heldur ég hleypti hann út sko þegar mér var stæla komið tíma og var farin að vera óþægileg og var alltaf að reyna að komast út þannig að ég bara opnaði fyrir henni og fór bara síðan með hana
og talaði við hann að nánga og það bara það var það búið. Mm-hmm. Þannig að það alls konar svona hlutir og hérna að hérna það bara ég sé þetta nú key atriði að lifa í heiðarleikanum. Ég bara 100%. Já, það bara vera ekki að ljúga sér. Fólk eins og til dæmis og hugsar þetta sko að eyða of miklu peningum sem maður á ekki. Mm-hmm. Til dæmis að fólk að taka hérna yfirdrátt og heimild og hitt og þetta og eitthvað svona krakkar gera hitt og þetta. Eða vera nota til dæmis vímuefni. Bara svona samaskapið að deyfa huga sinn út í að mann líður eitthvað illa og eitthvað svona dóttri. Þetta til dæmis sko óheðalegi. Mm. Þú veist, þú ert að eyða eitthvað svo átt ekki, þá gæti verið þessi peningu góða tilbaka og getur svona þannig sér gekið frá að vísu en samt ekki. Mm. Og það líka að vera að deyfa sko óheðalega nú gagvart sjálfu sér. Það sem þú ert að víma þig upp eitthvað og blekja heilan á þér til þess að þú heldur úr sér til að þola sjálfa þig meira sko, sem miskilningur. Mm. Treystu mér, ég get alveg sagt að á fullri fetum að þú ert aldrei þú endar alltaf það rennur alltaf að þér að lokum sko. Mm-hmm. Þá kemstu bara að því þú ert alveg sami hálfutinn og vast ára og byrjar að dópa þig að drekka sko. Mm. En maður mæti sjálfur alltaf aftur að hafa spurning hvenar. Já, já, það alltaf svoleið sko. Mm-hmm. Alltaf horfa augu og sjálfa sig sko. Já, mér líka bara svo heillandi fólk sem heiðarlegt. Já. Man finnur það bara strax. Það ekki að tala kringum hlutina, það bara svo það bara viðurkennir ákveðna hluti sem þau höguðu sér öðruvísi eða eitthvað svoleiðis. Það bara mjög staðanleg reisastór eiginleiki af hverju ég tengi við fólk sko. Slúðrarar og fólk sem baktala mikið til dæmis. Mm. Það ekki heiðarlegt fólk. Nei. Það bara þannig. Það heldur oft að það sé mjög heiðarlegt fólk, en það miskilningur. Já, mér finnst einmitt sko þegar maður sko ef of mikið slúðrað með einhvern aðala, þá samtalurinn ekki eigast stað á milli einstaklingin. En það líka bara svo veikt að vera slúðrari sko. Já. Það bara eitthvað veikt, ég bara ekki með svoleiðis fólk í mínu lífi sko. Nei. Löngu búin að kotta það út sko. Það eitthvað eins og skrýti að vera eitthvað upptekin að lífi einhver annar. Mm. Það rosalega grillað sko. En þú hreinsaði bara út. Já, ég mjög fljótur að lesa það, þú veist, hvernig fólk maður vill vera með svona fólk sem nærir mann mm-hmm. í kringum sig sko, en ekki fólk sem tærir mann í kringum sig. Þetta er heldur össu vinur minn sko, að þú veist, að venja sig af því hvað fólk maður ætlar að hafa og hvað ekki sko. Mm. Og slúðrar svona fólk sem nennir ekki að vera í kringum sko. Nei. Fólk sem að segja eitthvað slúðusögur og eitthvað hrakvallasögur af einhverum öðrum náunga. Þetta þú hugsaðir að vera þessi náungi. Þetta rosalega leiðilegt fólk. Sem kemur að punktinu sem tölum við maður, sko, þetta alltaf eitthvað við þig, sko. Þetta alltaf við þig, sko. Þetta vandamál, sko. Þetta svona, ég sagði þetta, hérna, var hann að vera einhver sorgafrétt af smáralendina sem einhver skeita á sig og maka síðan skít út allt, sko. Og ég sagði að ég upplýði samfélagsmiðla svo leist bara hverju minnst deg, sko. Það einhver sem að skýta á sig og síðan ákvörðuna einhvern veginn til að láta þetta líta betur út að vera makaði bara á alla aðra, sko. Skiljum að þetta er alveg óugnalegt, sko. En þú veistu, en þetta svona, við erum náttúrulega svolítið mikið upptekin að þessu, sko. Þú veistu, við erum einhvern veginn að selja eitthvað ímynd sem við erum ekki eins og ég til dæmis mengallaður, sko. Og því er hljómi kannski alveg bara svona fullt af fólk er að hlusta á mig eitthvað bara herðu. Þetta mega sens, Jársson, hann alveg með þetta, en ég er alveg brenglaður, sko. Ég er alveg verulega mikið fyrir að vera í lagi, sko. Já, já. Alveg rosalega mikið fyrir því, sko. Og hérna, en það svona fullt af fólk sem alltaf selja, það sé alveg bara með lífið á hreinu, mm. en það ekki, sko. Gæin sem þarf að selja fólkið, hann sem með lífið upp á tíu, hann ekki með lífið upp á tíu, sko. Hann bara málið, sko. Það eiginlega málið í þessu. Hvað helstunum sinni að vera satt sem úrstu öðru máli í dag? Eitthvað sem við þurfti að aflæra? Vá, þetta alveg hefði spurning, sko. Ég ætla að segja bæði út við getum kannski að rækta hann, sko. Það ég ætla að segja einhverju leiti tilvera Guðs. Ok. Sko, þetta djúft svar, er spurningu, sko. Já, já. Og þetta náttúrulega margt ég búin að reka með á að sér líka. Ég á til þessu mjög auðvelt með að skipta skoðun. Mm. Ég kýs vanlega ekki sama stjórnmálaflokki í tvær kosningar röða en eitt svoleið, sko. Nei. Og hérna, en sko, ég ætla að segja tilvera Guðs, sko, þegar við byrjum með Harmagedon, þá var ég mjög trúar. Það var kannski út af því í gegnum bókinu sem hafði mest áhrifum, sem var Aðabókin. Mm. Og fyrst byrjaði ég sko þegar ég byrjaði að vera edrú, byrjaði ég að lesa með vottum Jehóva sem var mjög athyglisvert. Mm-hmm. Og hérna og ég þurfti bara til þess að verða edrú og í lagi þá þurfti ég bara einhvern veginn að treysta á æðri mátt sko því ég var bara ekki að ráða við þetta sjálfur. Mm-hmm. Og hérna og síðan sko tilvera Guðs var það svona mjög mikilvæg í öllu sem ég gerði. Og síðan sko hérna og ég hélt bara þúst Biblían bara þú Holy Grail og bara aðal bókin og alltaf frétta sko. Síðan svona og Frosti var þetta náttúrulega mjög pirraður yfir söll. sko og reyndi mikið að fá mig til þess að skipta um lið sko. Og síðan fann hann loksins gæja sko sem heitir Sam Harris og kannski sko sem já. Er alveg ótrúlega mennlegur spegil. Og hann sko
og það fór Frost að tala sko, þú veist, þetta væri kannski það sem ég var að tala og þetta væri það sem ég var að meina og það var svona, þú veist, kannski þessi hluti sem snera hérna, að hérna, sko, að þú veist, að lifa andlegu lífi. Já. Já, og hérna, og það við erum oft, sko, þú veist, við, það við erum með fordóma gagnvart andlegu lífi og halda maður sig eitthvað yfir bara gáfaður með það, það algjör miskilningur, sko. Það nú að sem málið sko. Og hérna, ég ætlaði svona að segja að þessi, svona, þú veist, að þessi, sko, guðs, sko, trú, sem við, ég var alinn upp við, þetta nú verið minna þegar þú varst kona á sem aldrei, þá, hérna, ég held að það hafi verið svona, þú veist, upp, þetta ekki að make sense, sko. Mm-hmm. Og þess að, þú veist, ég, sko, fer alveg með bænir og allt, ég búin að gera það í 25 ára edrumennskum minni, ég gera það bara enda þegar við virkað, sko. Mm-hmm. Það trubla mig ekki neitt, sko, já, bókin það alveg kent, sko. Það ekki svona bænir eins og í biblíunni sjálfur, þetta allt svona bara eitthvað að hjálpa öðrum bænir. Mm-hmm. Og hérna, en þú veist, það kannski sú tilvera Guðs sem ég held að einu sinni væri til, hún var bara byggð á lígi, sko, síðan fór ég náttúrulega að sko, heldi mér í öll önnu trúa bara, sko, að lesa bara allt, sko, var rosa hrifin að kabala gyðingatrúni og þú mjög möglu, sko, því hún svona snýra þessum hluta sem snýra bara ábyrinni og þú takir, sko, og þú maður skildi svona gyðingdómin betur þá, sko og þeir eru bara svona, hvað er, þú eru bara að taka ábyrð á þínu lífi núna, þú eru bara að vera góðu núna það ekki eftirlíf, skilum að það var ekki verið að selja það með eitthvað bliss, bara, það hafði engar á okkur þú getur bara verið latur og eitthvað og gert þetta og þetta og hitt og síðan bara fer til himnaríkis og þeir eru ekki minnið svolist, það bara, þetta bara búið þetta búið, og þú eru að gera það best á lífinu núna og, hérna, og það voru svona alls konar kenningar sem þeir voru með sem var mjög atriðlega og síðan var náttúrulega búddismi, þú veist, ég komst að því að búddi Jesú Kristur bara sko, hefur ekki, sko, er ekki segja neitt sem búddismi var ekki búin að segja áður sko. Ekki, það ekki eitt stafur frumlegur, sko, að því leti sko. Þannig að sko, það var svona já, ég held að Runa væri hægt að vera sko við andlega viðleikni, en þurfum ekki að vera í trúabröðum í runni, að þú veist það svona spiritual elementið í sem oft sett undir sama hattinn, að vera trúaður, spiritual á einhverja andlega krafta og að vera trúaður að sinn að hafa sett samsemerki í milli þess og að vera trúaður með ákveðin trúabröð, skilur Já, það eiginlega bara svo, að þetta summa þetta upp þannig, sko þegar maðurinn sko maðurinn sem manneskja, ekki, þú veist, þegar þú fer að leita í lífinu og finnur eitthvað, þá kemst þú að alls konar hlutum, svona, og það eitthvað, sko, maðurinn mjög gáður sem einstaklingur, í raunum veru, að mörgu leiti, og þetta fær hann lærdóm að náungunum sínum við hliðinu, sko, þegar fólk komið saman í hóp, þá getur oft orðið bara eitthvað algjör steik til, sko, og það eru trúabröð. Þú veist, það getur bara orðið eitthvað algjör vitleysa. Í stað fyrir allir væri bara einhvern veginn að leita sínu andlega ferðalagi og við varum bara í skólum bara að segja fólki frá þessu og þessu og þessu og því ég held að þurfi allir að fara í andlegt ferðalag. Ég held að sé rosalega leiðilegt að hafa aldrei farið í andlegt ferðalag. Þannig að, hérna, að ég mæli með því við alla. En þetta er svarið við þessari spurningum. Ég ætla að segja að tilvera Guðs. Ánæg með þetta. Hún er ekki... og þú veist álæra það að það sé, já já, ég fór henni alveg aflæra það sko. Þú veist, það svona, hvernig hlutinni breytast hjá manni sko. Það eru maður algir hluti sko. Maður, hvernig maður hefur komið fram við fólk hvað maður hefur sagt, til dæmis eða þú veist, ef þú hugsar út í það sko, það sem Me Too byltingin hefur kennt manni og okkur öllum kannski bara ef maður tekur eitthvað svona byltinga, það var svona bara hluti sem hún sagðir og gerðir á þessu tíma sko. Það þú veist, þetta var ekki, nei, ok, þetta var ekki lægi, sko, skiljum við, þú veist, það sem, þú veist, og það gott, þú veist, konur voru að kenna okkur heil mikið, sko, sko, á svona hlutum, með þegar þær voru að koma fram og segja þessi hluti, og sko, hluti sem við heldum bara þegar við vorum að tvítuður, það væri bara alveg í topp málum, þetta bara rosa fínt að þetta sé svona, síðan bara til að þetta, nei, herðu, býtu, þetta ekki lægi, ó, þetta eitthvað skrítið við þetta, og þessi eru umræði hefur náttúrulega þurfti að eiga sér stað miklu, miklu fyrr. Já. Mér finnst frábært bara að mér finnst líka megi auka stumrið hann bara meira þetta bara hvar eru strákanir bara gjössalega út af þekju og hvar eru einhvers konar mörk eða whatever eða hvernig eigum við að hegða okkur og hvernig, þú veist, allt þetta sko, og hvað við erum að, hvernig við sjáum þetta og... Ég held að vísu sko hjá okkur minni kynslu, og þegar ég, þú veist, út náttúrulega kannski svona sömu kynslu, hvað ár gerir þetta við? Ég 92. 92, já, þú ert alveg, þú veist, það mikið yngri ég, 16 árum sko, að ég held að þetta hafi verið skárra hjá okkur, heldur hún þetta kannski þarna aðeins fyrir neðan, ef einhver sem voru koma hann í krigu 2000 að vera til manna sko. Og því að við erum aldrei upp sko, eins og í 10. áratugnum, þegar þú ert bara tvekja til áttara, þú veist, þá voru til dæmis konur í rockljósetum sko alveg bara lón og don fullt af flottu rockböndum og þær voru að spila á hljóðfæri öllu og það voru bara stærsta stjarnan á Íslandi var Björk Guðmundsdóttir. Hún var bara því sko hún var bara aðal þú veist að bara allir þungar okkur allir bara Björk er okkar maður sko og síkumorðin þar á undan. Síðan hérna
og síðan var Vigdís Finnbogadóttir hérna forseti lengi vel þú veist, við vorum bara aldinu fyrir þetta þú veist, bara sterkar konur og þetta var bara þú veist, eðlileg þróun einhvern veginn á þessu sko. Síðan held ég að þetta hafi eitthvað dottið úr þessu þarna sko eftir 2000 ég vil mig kenna leiðilegri músík það ekki allir tilbúin að kaupa þá kenningu mína en hérna ég held þetta að vera annars skár og ég held þetta komi alltaf svona í einhverju bylgjum sko. Veist, það að sem málið sko það hefði þurft að setja honum í einhverju fræga menn hana, sem voru, voru með einhvern svona brandar alltaf miklu fyrir þannig að hérna ég held það en ég getur lofað sko. Við vorum bara að drullu svo okkar líka kynslu hann í okkur sko. Bara, og þú veist ég held að flestir hafi verið að náttúrulega bara og ég vissi ekki betur sko. Það sem hefði sér lært um þetta að koma miklu fyrir sko. Já, algjörlega en það var bara ekki til í að hlusta ég held að það hafi verið einhver verið að reyna að segja þetta það hafi bara ekki verið til í að hlusta Nei. Það þurfti eitthvað svona og nú virðast allan að fleiri verið með opinn eyrum já, ég held að, þú veist, allir hlutir, begi. Sko þetta trúi ég, þú veist, menn kvart yfir öllu, einhvern veginn orðræðu og eitthvað alls konar ógeði sem gerist, sko, þú veist, bara, en allir hlutir eru frábærs, skiljum mig, það alveg sama, sko, hvað þeir eru ógeðslegir, þá endanum eru þeir einhverju leiti frábærs, þeir kenna okkur, sko, að hlutni vera betri, þú veist, það eru svo bara, þú veist, þú getur notað, sko, þú veist, það verður vanalega ekki, sko, tvisvar að þrisvar sama flugslýs og því að leiðu að vera orðið eitthvað bílun eða eitthvað klikkaði og þessin flugur ekki svona mikið að þá bara heru, þetta og þetta og þetta er ferðlandi sem fór úrskeist við lögum þá og það alveg sama með lífið sko. Náttúrulega kynslóðin lögmál darfi sem náttúrulega þannig sko, kynslóðin sem þín kynslóð veist, hún definitely gáar en við vorum hennar 76, 77, 78 kynslóðin sko. Og þeir sem eru að koma eftir þér og eru 16 árum svo yngri, þeir virka kannski eins og þeir séu meira dömme, þeir eru það alls ekki sko. Þú veist að það sagt, þeir lesa ekki bækur og þeir nenni ekki þessu og þeir gerir ekki þeir veist það hvernig þeir lesa ekki bækur, það tekur á sko, meðan við þurftum að lesa það í bók og það tekur þá 30 sekundur að finna þetta á Google sko. Og sko, aldrei þeir nenni að lesa einhverja bók og ef þetta nóg merkir, þá kemur þetta út á bíómynd líka sko. Þeir gera bara ráð fyrir því þannig að þetta Já, þú veist, þannig að þú veist, hlutinni verða alltaf betri alveg saman hvað er mikið myrkur í þeim á þeim stundu sem þeim ganga yfir, sko. Það verður einhvers konar lærdómur að ljósa. Það verður alltaf einhver lærdómur. Já. Hver er helsti vendupunktur sem eru upplifað lífandi þessa? Jesús, maður. Ég veit það ekki. Það svo mikið, maður. Stæðst í vendupunkturinn. Svo náttúrulega þegar ég fór í... Ég held ég hefði hitt Guð í Kaupmannahöfn þegar ég var búin að dópið mig 1996 þá var það náttúrulega ákveðin svona vendipunktur ég fór í meðferð þá skiljum mig og síðan fór ég hérna síðan var ég koni í svona ákveði svona svartól með sjálfum mig sko svona á einhverju tímabili og hérna og já það mjög fyndi að segja frá þá var ég koni svona og þá einmitt sko var ég skilin í og konu mín á því tímabili þá gaf kona mín mér eitthvað námskeið hjá Guðna Gunnarssyni og þá var ég það var ákveðin vendipunktur í mínu lífi ætli ég bara að segja svo er að fara í rópjóka bara hjá í rópjóka gúrunum Guðna Gunnarssyni hann einhvern veginn svona fekk mig til að sættast við sko allt, sko öll fortíðin og því að menni ég svo eftir erfitt með að fyrirgefa sér fortíðina að hún væri sko bara vörður á leiðin sko skilur mig allt sem hún lendir í allt raslið, það kemur á þennan stað sko. Og hérna Og ég held að það var ákveðin vendipunktur, sko. Það var svona, þú veist, að ná því dæmi. Og hérna, ég held að sé mesti, þú veist, vendipunktur, já, líka bara þegar maður regnaðist, sko, börni sín, sko, það náttúrulega, það fylgdi sín náttúrulega gott kvíðakast, sko, bara átt að sjá, þú verður að bara, sko, að þú er náttúrulega orðin ábyrg fyrir ykkur, það líka bara, þú veist, það breytist allt, sko, þú veist, það er ekkit, sko, þú veist, það er ekkit merkilegt í lífi mínu. Nema það að eignast börnum mín, sko. Skiljum mig, það bara mesta afrek allara tíma, sko. Og það einhvern veginn allt sem langar til að vera, sko. Ég segi oft í gríni að ég nú alveg upp á svona venjulegum fjölskylduför og eina sem pappi minn hugsaði sko. Hann bara alveg upp í sveit og svona eina sem pappi hugsaði var fjölskylda. Það var ekki neitt annað, sko. Það var ekki minn eina draumur eitthvað karýr að vera eitthvað frægur útvarpsmaður eða fólk nefndi að hlusta á að hann var að rífa kjaft honum var drullu saman það sko, það var eina verkefni hans, það var bara fjölskyldan og þannig öll hans fjölskylda það mjög merkilegt atriði sko, hún meira og minna öll svoleiðis og hérna, að það bara fjölskylda bara, sko bara grunnurinn á öll og ég skildi aldrei pappi minn sko, að vera nenni að vera þessi gæi sko, ég ætlaði að vera svo merkilegur sko þegar ég í stór, síðan þú veist ég eignast börn, þá komum við bara eitthvað Þú veist, það var ég til að vera eins og pappi minn, sko. Þú veist, það bara fattaði ég.
bara ég vil vera eins og pabbi minn sem fattar bara heyrðu þetta bara einu sem skiptir máli hitt bara algjört aukaatriði í lífinu sko. Og það einmitt oft þannig sko þú veist að fólk oft að leita hamingjuna einhvers staðar annars staðar en þegar hún beint fyrir framan þig. Sagði einn góður poppari vinur minn mér og mér finnst alltaf góð setning sko. Hann er að bíða eftir einhverju sem var að gerast eða fá eitthvað og þá eins og ánægður og hamingjusamur. Já já þú veist að það sem máli sko þú veist þetta ekkert og þú við tölum Guð sko þetta svo var einn félagi sagði einhvern tímann sko hérna ég sko þegar ég segi ég trú ekki Guð alveg þegar þá segir hann orðum mig sko svona eldri kall þegar þú horfir í augun á börnunum þínum trúir þá ekki að Guð og þá maður bara eitthvað já sko, sem alveg rétt sko, það náttúrulega kraftaverk bara í sjálfu sér sko, veist, og hérna og það rosa gaman eiga börn og hérna já, það líka svona vendi þú veist, það náttúrulega bara breytir algjörlega sem maður heyrir og Guðni Gunnarskapin, hann nú sjóaður í þessum andlu fræðum já, hann líka bara svo sko hann líka svo skemmtileg, ég held að fólk hafa ekki ennþá fengið Guðna Gunnars sko, eins og ég var að tala með óheflaður harmagjarnum, eða þetta verið svona lokuður í mig, Guðni Gunnars eða hann líka sko, hann sé, sko en það ekki sko, hérna, út af því að sko, út af hann sé út af það ekki til einhver svona rokið, grimmt í honum sko, heldur þá bara sko hann að tala gríðalega mikið áberina Já. Og það bara sko hann bara svona key atriði í því sko það bara, það allt í lífinu þér að kenna sko þú kallar allt í lífinu til þín sko sem svona svolítið eins og sígrætlaumal svona miklu dýpra hjá Guðuna og hérna og ég segi það, hann hafði mikil Guðni hafði mikil áhrifum og það líka bara fullt af fólki sem hefur haft bara, ég hefur svo ótrúlega heppi með fólk, bara úr öllum sko geirum sem hefur haft áhrif á líf mitt sko, en þú veist þegar ég var á þannig stað því ég fætti Guðni það var bara alveg ótrúlega hvað ég sög inn allt eins og svampur sko. Og það eru svona, þú veist, detturinn á rétta momentið, skiljum mig og hérna það alltaf, og það líka bara þannig að sko lífið einhvern veginn bara allt í einu bara það mantar eitthvað í lífið þá bara einhvern veginn ákvæður almættið að bara herðu hér kemur þetta, þú þarft að kynast þessu náunga og það einhvern veginn bara svoleið sem það bara alltaf bara veist, ég fyrir okkur fyrsta fundi einhverju sjálfsjálfarnámskeiðum og þá bara allt í einu er einhver gæi og það fann ég hádegismat með einhverju gæi sem ég kannast við og ég nenni nú ekki að fara hann hádegismat þá bara allt í einu gæi sem bara herðu, ég skal bara hjálpa þér sem gæst bara ljósa það sem ég bara geggja á náungi skiljum mig og bara þú veist, það einhvern veginn bara svona lífið bara einhvern veginn það allavega þannig fyrir mig sko. Ég, sko ég trúið líka, ég vil trúið og ég hef alveg, þú veist ég held að það stundum verið að senda mér einhver skiljabóð, það maður bara nógu duglegur að kylgjast með því, sko, og kom einhver akkurat þannig sem þú talar um á þessu augnabliki þá var eitthvað sem kemur skilur þóttu sérst ekki að búast við því nei. Sem spíralar síðan í eitthvað ég held að þetta sé ekki ég ætla ekki að trúa að þetta sé bara einhver tilvílun sko. Nei, það ekki tilvílun þú veist, ég, við höf sko og þetta alltaf sko bara hvernig maður sko bregst við hlutunum þú veist, ef þú hugsar út í að nú ég að klára út að þetta 14 ár sko þetta 14 ár hefði ég tekið ákvörðuna að þykja bara uppsagnarfrestin og labbað út þannig 2018 2008, þá væri við ekki að tala þá vissi fólk ekkit hvað harma getur væri, sko. Það myndi ekki sko það myndi ekki vita neitt með það, ég var ekki búin að þykja tekju fyrir að roka gekur í 13 ár sko. það eru allir svona hlutur, ég get tala upp svo mikið vinum og kunningjum og alls grón svo hlutum veist, maður oft eru líka bara mann hvernig maður hittir fólk fyrst skiljum við, fólk sem eru áhrif á lífmanns það eru svona ótrúlega tilinn að mann hvernig maður sá það fyrst. Þannig að hérna, ég ekkit sko persi örlega trúar eða trúa eitthvað svoleiðis dæmi, en það hérna að þetta bara eitthvað neginn ég veit ekki hvernig maður að lýsa þetta bara eitthvað svona leiðavísir sem maður á að fara í gegnum líðu og þetta bara allt eitthvað neginn þetta eitthvað rosa rest ferðalag sem ég vil meina að ég sé bara rétt að hálmaða með sko. Já, mér veist eitthvað fallið að hugsa út í þetta svona einhvern veginn og veist, líka sko eins og maður hefur heyrt fólk segja sko allt gerist ástæða okkur svona sem ef maður trúi því, fattar mig, gerist þá ekki bara alltaf ástæða ertu þá ekki alltaf að fara að læra eitthvað af hlutunum? Jú, þú lærir alltaf af öllu sko, þú veist, og það sem menn fatt ekki sko, þú veist, og oft á tíðum þá horfum við oft á það sko hérna, við skiljum ekki að við séum að hérna að lenda í einhverju út í að við erum að læra því þú veist, eitthvað slýs eða eitthvað svona dóttri sko, hvað brýtur að lappirna sem fótboltamaður eða hvað sem er og bara fyrirlinni bara búin
sínum með það bara, þetta lítur allt hræðil út en þú getur, en þú átt samt að reyna alla leið að kofast tilbaka út af því að þú veist það bæði gert fyrir þig mm-hmm. og síðan kemur líka þetta moment sem náttúrulega sem að kannski kynntist ótrúlega mikið í gegnum tólspor að það þegar þú getur hjálpað einhverjum öðrum, ungum pjakk sem að koma upp og lendir í sama og þú séð herðu þetta verður allt í lagi minnur, mm-hmm. þú kemur gera þetta svona, svona, svona og þetta það sem að gera og komst ekki í liði núna, það allt í lagi þú voru bara að hugsa þetta svona, svona, svona mm-hmm. og veistu, það að deila vitneskjunni mm-hmm. en oft eru við kallmenn til ekki góður í að deila vitneskjunni sko, að einhverju leiti mm-hmm. það hefur svona verið erfið, þú veit, ég vil meina að þetta sé miklu betra en þetta, sko mm-hmm. Og hérna og þetta sé kannski frekar út í við sem ekki nógu duglega rækta vináttu í skólum sko. Mm-hmm. Og sé ekki kennt og hugsar út í þessu biblían og það stendur ekki orðum vináttu í biblíu. Mm-hmm. Þú veist, þetta bara eitthvað, þetta einn og einn stafur. Þetta bara þvæla sko. Mm-hmm. Að hérna sem eitthvað mikilvægast þegar þú gerir. Mm-hmm. Eiga. Og hérna og ég ætla að segja hérna, já, hann að ég held að hérna og maður hérna hvað var ég að segja? Getur lært af ýmislegri Já, maður getur lært af öllu og maður, allt sem maður lendir í á maður einhvern veginn að vera að skóla annan í skilur þú með síni mínir síni mínir hlaupa til dæmis endilega ekki á sömu veggina og ég geri. Nei. Þú veist það ekki út í er að koma þeim sko að forða þeim frá veggjunum sko alls ekki sko. Mm. Heldur bara að þú veist þeir hlaupa bara á hann einu sinni að ég þurfti að hlaupa á hann 100 sinni. Sko. Já nákvæmlega. Og þú veist bara fattar að þetta ekki það sem að virka sko. Mm-hmm. Gerum eitthvað annað. Algjörlega. Þannig að þetta já einmitt. Hver uppáhalds tilvitnunin þín og af hverju? Hver uppáhalds tilvitnunin mín? Tilvitnun. Tilvitnun. Sko. Sko hérna, já, þetta mjög ég veit ekki hvað á ég að segja með þetta sko. Mm. Einhver tilvitnun sem hefur gripið í gegnum tíðina. Ég náttúrulega með einhverra flúra á mig sko. En hérna sko, já, það sko hérna sko það margt sko ég veit ekki sko ég ætti að fara að vitni eitthvað sko þá var það alveg sko hérna stendur sko hið heila sann þú veist mm-hmm. sem alltaf eitthvað sem við séu sagði við sko sem heiðarleika sko mm-hmm. við skipta alveg gríðarlega miklu máli síðan hefur náttúrulega nafnið á rithöfundi ég kann aldrei að bera fram fyrir Paolo Coachello sko hérna Coachello ég kann aldrei að bera það nafn fram skrifa Alkemistan og fleiri bækur að hérna, mér, sko, mjög, hann skrifaði Peaceful Warrior sem bók, sko sem ég finnst vera mjög áhugaverð sko, og það ótrúlega mikið í henni það til dæmis eins og með það, sko að sko, himnar ekki til hann að fjallum það þessi slíkt, sko, að þá sé ekki hérna, fólki sem í himnar ekki, það yfirleitt fólk sem hefur verið bara nöðgast sparið, myrt bara, eða hefur myrt eitthvað, eða hefur gert þetta og hefur verið glæpmaður, hefur verið þetta og þetta fólk sem ekki lifað í myrkrinu og ekkert fram að færi ljósið, sko og þú veist, og allir sem lifi í myrkri, sko, þeir og geta orðið betri og það sigurinn yfir sjálfum sér þeir hafa ekki fram að færi ljósið, sko mér finnst þetta áhefur pæling hjá honum, sko Er þetta ekki smá bara redemption pælingin í rauninni, að þú veist þú ferð eitthvað átt við einhverja og lærarlega kemur tilbaka og getur og serði eitthvað öðru sem við sjálfa þig og lífið og getur miðlaði áfram til og getur miðlaði áfram og gert aðra betra sko. Þú veist, það sem máli, en þú veist, það oft þannig sko, að þú veist, að þeir sem sko, kannski geta miðla málum aðeins betra sko, þeir stundum með fátt sem ekki rátt við tökum, en sko, tökum sér með sem dæmi svo, Baldur Freyr félagi minn sem hérna núna að skrifa bókina sína og gefa út bók fyrir jólin sko. Vist, og hann náttúrulega hefur ekkert farið lengi með það hann lendi því að myrða ungan mann þegar hann var hérna sko, þegar hann var ungur og hann til dæmis að sko, að færa fólk í ljósi á hverju mennsti og hérna og er mjög trúar ég segi oft sko, úst, ég hef sagt við hann sko, ég grínir sko að, úst, ég bara, úst, það einu skipti ég trú að guð sé til þar, þegar hann og hann síðast í maður ég fyrir að samfara það að guð sé ekki til og ég veit frekar hafar svo það að kjærleiksbáksa sem hann eldur hann vitlýsingin sem hann var skiljum við, þannig að hérna en það það sem máli sko, það það mjög, mjög gaman að því og það alls konar maður, úf, ég geti munað svo mikið það svo margt sem mann það svona margt sem poppar upp í haustum á mig sko. En já, þetta, já, ég held ég látið þetta bara hérna já, ég svona ekki síðan man alveg ögnbúlga, kemur örgla bara á eftir sko. Já, já. Það er svo hefi spurninga maður, Beggi. Ekki, er þetta eitthvað sem garfast þess. Það er rosa hefi, sko. Læri maður ekki hvað þessi það? Þetta bara, ég held ég var að koma í eitthvað íþrótta FF-spjall. Það er kannski verið ég fyrir 3 árum eða hvað, eða 4. En, það er svona. Hvaða nýja trú venja eða hegðun hefur bætt lífið hvað mest undarfærin ár? Hvaða nýja trú venja? Ég bara,
Þetta góð spurning sko. Ég hef náttúrulega verið aðeins ör núna síðasta ár sko. Þannig að ég þú veist aðeins að fara er að chilla aðeins núna. Okay. En aðeins að draga úr mér. Hvernig að chilla? Það mjög þú veist að ég hef náttúrulega ekki náði ennþá sko. það rosalega erfitt sko. Ég hef mjög erfitt með þögnina sko. Ég alltaf sko þú veist ég tek hugleiðslu og hún 5 mínútur sko. Ég les 24 spundabókina og síðan tek ég hugleiðslu sem 5 mínútur. Þú ég meika ekki meira sko. Bara eftir sko og meira sé á 3 4 mínútur þá ég byrjar bara að byrja hvað gerir. En hérna ég held að hjálpa mér sko þetta taka eitthvað sko var hérna að ég áka að prófa makros hjá honum Ingadóra. Það var hérna mér varst að virka bara mjög vel þar ég hélt þetta yrði heavy erfitt sko. Ég hélt þetta yrði bara allt of flókið. En þetta var mjög þægilegt sko og ég var bara mjög ánægð með þetta og líka bara göngutúrar. Og því maður gat náttúrulega ekkert gert í COVID-inu og síðan var ég alveg mjög ánægð hvernig ég kom út úr þessu COVID-i sko. Þetta hefði verið mjög erfitt örugglega sko að mörg leiti. Ég náði einhvern veginn bara að halda einhvern veginn góðum dampi yfir þessu, veist, maður náttúrulega reka fyrirtæki sem að enga tekir á þessu tímbili og hérna og þú veist, maður bara heima og maður fór ekki til útlanda og maður gerði ekki neitt og þetta var einhvern veginn skrítið en maður hélt einhvern veginn alveg andlegum sko, heilsu, bara í lagi og hérna, bara horfa á einhverja bulli sjónvarpinu og fara í göngutúra og veist, það var sem alveg, ég held að það sé mjög mikið að fara í blessu göngutúruna Já, maður, ég veit ekki hvort maður eldri maður alltaf átti að segja það var bara Það þúst eitt að æfa og annað að hreyfa sig skilurðu að þúst. Það einmitt það sem máli sko þúst það einmitt eitt að æfa sko ég þúst ef ég fer til minnar ræktina þá þar ég bara að hafa græðurnar í botni sko þúst það bara ég með heyrnartólin sko þúst ég eini Egill Einarsson gerir oft grína að ég sé eini maðurinn sem hefur kvarta yfir hávaða í líkamsræktinni það var út af því að hann var hérna í einhverri líkamsræktinni og var að spila eitthvað þessu ömulega poppi sem hann fílar sko og ég var að hlusta á þungarokki mitt í tækjunum og þetta var bara það glumdi yfir öllu ég bara hefði vilja gjöra svo að lækka þessu helvíti og hérna og því nefndi ekki ég verð að hafa alvöru músík sko en þá er það á bretti sko en annars finnst mér mjög gaman að fara sko Helgafellið til dæmis mér finnst rosa gaman að fara Helgafellið ég fór það alveg ótrúlega mikið og hérna og síðan og það bara svona passlega langt og þá hef ég mitt sko hlustað á músík kona hlutur á podcast hún búin að hlusta á hana þátt inn marg oft að það og hérna og því hún búin að segja nei við mörgum podcast áttum hún, sagði, hún gaf leifi fyrir þessum okay. Herðu, ég ætla að segja hérna síðan hérna skal segja hérna þannig að maður búin að vera hérna svona hérna skal segja hérna maður svona þú veist það atrið og göngutúr bara þú veist þú ert bara að labba í göngutúr og spjalla þú veist ég hef bæði tekið strákan líka í göngutúr sko. Já. Skilur mig þú veist það bara gott bara til að aðeins svona stundum taka göngutúr þá bara getur þú veist að tala stundum hlut sem þú ekki endilega fara að tala eða bara þú veist að koma nýjir hlutir sem engin var búinn að fatta ræð allt í einu sko. Algjörlega eitthvað við bara náttúruna að vera úti og Já þetta bara þú veist göngutúr Arnarnesi sko. Ég held að þú veist allir nágrannar okkar Arnarnesi bara farin að þekkja okkur hjón bara labba skott. En þá sko ertu líka bara sko að tala um einhver hluti þú veist kannski klárar vinnuna. Skilur mig þú getur þú getur nánast tekið göngu að eftir vinnuna og þú getur klárað vinnuna bara á klukkutíma 30 mínútna göngu. Þá áttu bara búin að losa út allt sem þú varst að segja og allt sem þú varst að þvælast í kringum með í hausnum sko. Og það mjög gott. Já, algjörlega. Ég hérna hef líka upplifað sko með eða það einhver ungi strákur sem kom í þjálfunarsálfræði tíma eða einhvers leis. Það var oft mjög gott að fara í göngutúr og taka spjallið þar því þar er bara einhvern veginn allt öðru sí element í gangi heldur að vera þröngur inn á einhverju skrifstofu sko. Já. Ég vissi fyrir alltaf í kaffi fundi sko. Já. Ég svo drekk alltaf mikið kaffi sko. Já, já. Hann hluti þessu. En þetta líka bara svona, mér svo gaman líka taka það sko lab, fundi líka. Já. Labba bara og vera að funda og spjalla það miklu betra heldur en að vera að skrifa sitja ég er alveg sammála því sko ég er alveg sammála því sko ég tek stundum heilu símtölin í göngutúr sko já. Ég er ekki búin að geta hreyft mig og það bara til að halda andlega heilsu þá gríðarlega mikilvægt að hreyfa sig bara held að fólk veri að átta sig á því það gríðarlega mikilvægt að hreyfa sig bara til að halda andlega heilsu sko það bara lang besta geði vitamín mitt sko. Jú. Það er hreyfing að sé að vera líka mun að slaka á því. Ég þekki náttúrulega íþróttalið sem hreyfir sig alveg rosalega mikið en er síðan að drepast og kvíða sko. Já, út af því að það svo mikið high intensity þá. Já, þú veist það bara gleymir að slaka á sko. Já. Þannig að þetta er rosalega mikið, lífið allt bara balans. Þú veist þetta bara einhvern veginn, hérna fættustu bara, erum bara út hér og síðan erum við bara einhvern veginn alltaf að finna balansinn sko. Ég held að finnum hann aldrei. Nei, ég held að nálgust hann, kannski. Já, ég held að sko, ég mér dreymir það, þetta er svona þetta atrið sko, hugaró, skilum við að ég alveg bara séna á ráði sko. Þetta er bara einn af drauminu sko. Þetta ég náu þessi einhvern tímann sko. Ég þú veist það markmið sko, þú veist það alltaf markmið sko, hlýtur alltaf að vera markmið að vera betri manneskja ár frá ári sko. Já. Og veist
Það oft hérna sko ja það það sem máli sko þú veist að það hlýtur alltaf að vera markmið manns að vera aðeins betri og betri manneskja eftir sem tími líður og ég alltaf að vona að ég sé að vera það ég alltaf að vera aðeins betri á einhveru sviðum sko. Mhm. Þú alltaf að vera aðeins skárri. Já. Aðeins skárri. Já ég held að sé sko líka sko ef maður gerir það og þá getur maður litið til baka svona sem fyrir hálfu ári ári eða 3 árum eða eitthvað bara Já, ég blessa það að koma tímar sko, sko. Sem ég rifi upp í lífi mínu þess að ég fæ bara svona bara, gæs og reyling sko. Ég held maður vilji það ef já, maður að bæta já, sig og svona skilur. Já, ég sé ekki eftir neinu Ímyndaði þér það var ekki þetta dæma þig hún gætist frá einnir skoðun sem gæti verið túlka sem óvinsæli skoðun hver væri svo skoðun? Hver væri svo skoðun? Já Hver væri svo óvinnsæla skoðun? Óvinnsæla skoðun? Já. Já, þú veist, það ekkit að þessari þjóðun, sko, það ekkit að ykkur, nema bara fucking sjálfsorkun, sko. Það getur verið óvinnsæla skoðun. Ok, ok. En það bara mín skoðun, sko. Já. Þú veist, ég skal vera með þá óvinnsæla skoðun. Ok. Það ekkit að okkur, sko, við erum öll forréttið til PSR-ina, búandi á Íslandi, og allt sem að okkur bara sjálfsorkun, sko. Þú veist, við ákveðum einhvern veginn að bara deila tíma okkar og verja tíma okkar meira í það sko. Mhm. Og því sagði með kapalatróna. Mhm. Áhann þegar ég var að vitna í gyðingdóminn. Var rétt hérna sem getur vitnað í það. Það sko og því svo tilvinnu þú varst að tala það þú veist það endalaust þeim. Það þeir segja 99% af lífinu sé ljós og 1% í myrkur. En við ákveðum að eyða tíma okkar alltaf í myrkrinu. Mhm. Skilum 1% af myrkrinu. Þú veist og það bara mín skoðun þú veist að mér finnst einhvern veginn allt sko mikið af alls konar hlutum sem við erum að verða vitna af í samfélagi manna þessa dagana sko hefur eitthvað og við erum að kvarta yfir einhveru við erum að kvarta yfir einhveru stjórnmála ástandi við erum að kvarta yfir hinu og þessu sko þetta er oft bara sjálfsorkun sko allt sem ég að í mínu lífi bara eitthvað sjálfsorkun sko þú veist ef ég að kvarta yfir einhveru í útvarpinu einhveru þetta bara sjálfsorkun þetta er ekki eitthvað Já, rosa, sko, ég, óvinnsælega skoðunum mín það bara, þú veist, ég bara á rosa erfitt með fórnarnum, sko. Já, sem bara eru fórnarnum í lífinu, já. Já, þú veist, við erum, sko, allir verða ekkert á fórnarnum í lífinu, mismikið, skiljum við, sko. En það þetta, sko, þú veist, við eigum að vera hvetja alla til þess að vera vinnar, sko. Og við þorum átt ekki að ræða, sko. Nei. Hann bara vertu bara vinnur. Farðu bara og vertu, þú veist, þetta ekki, vertu eitthvað harður, vertu bara duglur. Þetta ekki svoleiðis, þetta bara vertu vinnur. Lendir í ykkur skít og síðan færð þú að hjálpa öðrum. Mm-hmm. Og þú veist við sjáum þetta endalaust fólk sem hefur lent í hryllilegum hlutum sko hefur bara sko búið til bara frábærastu kærleik samtök allra tíma sko mm-hmm. og hjálpað fólki að rísa upp og svona sko mm-hmm. veist, það er hlutverk fyrir alla skilum já. Og það ekki hlutverk neins að vera vorkennir og vera ykkur sjálfsvör mm-hmm. það getur ekki verið og því vorum að tala tilvilanir og hlutir gerast í lífi manns og eitthvað svona mm-hmm. veist, öllum ætlað eitthvað hlutverk það engin sem eitthvað herði, já, þú veist, herði, það eru þessir gera þetta og þessir gera þessi að þessir hérna, þeir verða bara sko að vorkjönsir, þú veist ef ekki á samfélagsmiðlum þá bara allstaðar annarstaðar bara alltaf að vera eitthvað vorkjönsir, bara alltaf fórnar upp það enginn sem að útdeila þessu hlutverku, sko þannig að það óvinnsæla skoðun mín þú veist, ekki drými fyrir sjálfsorkun sko, þú veist, já. Það ekkert að okkur nefnum bara sjálfsorkun já, kannski minnst bara miklu meira heillandi saga einblinn á þess að sigur staðin fyrir fórnarlambsöguna en heldur að fólks allir sem meðvitað er mynda fórnarlambi, sögunni sem þeir eru að fylgja með þessi fórnarlambi, hvað þarf að gæta að fara? Nei, sko, stundum erum við að gera fórnarlamba sigur sko. Við erum stundum að gera það sko. Við erum að velnuna það Við erum að velnuna það einhvern veginn það sé eitthvað rosa fínt að stíga fram og vera eitthvað fórnarlamb sko. Og veistu, það er einhvern veginn alltaf frétna með hana, sko. Mm-hmm. Að hérna, sko, en hérna, það er ekki svoleið, sko. Veistu, við getum alveg fundið til með þeim og eitthvað svona dæmi, sko, en það er alltaf betra, sko, að fara út, sko, vera ekki bara, það er allt fókt upp hérna hjá mér í lífinu, en nú ætla ég bara að fara að taka á þessu, ætla bara að gera það, sko. Og síðan ferðu út og tekur á þessu og gerir eitthvað, sko, og það er hlutverkist, þú veistu, þú ert lendir í einhverjum ömulegum hlutum, og það, veistu, það, lífi leggur ekki meira á því þú þolir, síðan ferðu og tekur á þessu hlutum, síðan mætir þú, og segir bara, herðu, ég gerði þetta svona, þetta er hægt, og þá sjáum við bara, herðu, þetta er vinnerinn, sko. Mm-hmm. Við elskum svona sögur. Já, við elskum svona sögur, sko, mm-hmm. við gerum það einmitt, sko, en við einhvern veginn, sko, við mættum heillega meira, þú veist, þetta eru myndirna sem við horfum á í bíó, skiljum, það er bara alltaf myndir af sigvarum, sko, mm-hmm. og það geta allir orðið sigvarar,
Mhm. Þú veist það er ekki þú veist þetta er ekki lífið er ekki fótboltaleikur sko. Nei. Það sem verður einhver að tapa. Ekki sem vinnur að tapa. Já. Og þetta ekki svo leið sko. Nei. Þannig að þetta hérna og síðan bara ja, þannig að þetta hérna og það engin ábyrgur fyrir neinu sko. Þú veist nema þú sjálfur sko. Mm-hmm. Getur ákveðið sem ég sagði upp að þú getur ákveðið að vera ákveðið að láta þetta eðilega sko fyrir þér. Mm-hmm. Sko og þetta sem ég fá bara léleg spil. Skilum við út, ég á marga vinni sem hafa fengið ömulegustu spil í heiminum sko. Mm-hmm. Sko bara hafa fengið mjög léleg spil sko. Þeir eru bara í dag atvinnumenn í fótbolta sko. Mm-hmm. Það bara þannig. Og hérna ég ekki viss að ég hefði púlað að vera atvinnumaður í fótbolta ekki út af hæfileikum mínum, heldur bara út ég hefði örugglega ekki þolað sko. En þeir fengu þessi spil og þeir eru samt atvinnumenn í fótbolta. Og hérna og mér finnst þetta bara ég segi þú veist það öllum ætlað eitthvað sko. Þú veist þú getur bara staðið upp og svo bara heyrðu ég ætla að gera þessa hluti. Mm-hmm. Og þó þú sért ekki að gera það sko einhvern veginn til þess að út af þegar þú kemst yfir að sjálfur, það enda sem ég segi sko, það að geta leitt áfram sko. Og mm-hmm. það markmið okkar allra einhvern veginn að gera samfélagið betra. Þessi svo hrifin af Konfúsíus, við gleymdum að tala um hann sko. Konfúsíus, já. Hann hérna, þú veist, það þetta kínverski heimspekjur sko. Mm. Og þú veist, það allt í Kína sko. Við skiljum oft ekki í Kína sko. Mm. Að það var allt einhvern veginn hjá þeim snýst samfélag sko. Já, við, já. Var snýst allt samfélag sko. Mm. Og hérna, og þú veist, og það svona eiginlega partur að þessu sko. Þú veist, þú ert einhvern veginn partur af samfélagi. Mm. Og þú veist, það þitt hlutverk. Þú lendir í þessu og lendir í hinu og verður gjaldþrota eða hvað þú lendir í sko. Að þá það að þú getur hjálpa næsta manni að hann klúður ekki hlutunum eins og þú. Mm-hmm. Ég bara ástæð fyrir að þessi veitingastaði fór á hausinu var að ég setti bara allt og mikið í breytings. Mm-hmm. Og þá fer næsti gæja af stað kannski og hann fattar herðu til að byrja að selja maturina síðan ætla ég að fara í breytingarnar. Mm-hmm. Hann sko það alls konar hlutir. Nú ég bara taka þessu lítið dæmi. Já, ég held líka bara með ábyrgðina sko af því að lífið ekki réttlátt sko. Það nei, það halda sig réttlátt og fólk lendir í hræðilegum atburðum og auðvitað það alveg eðlilegt að maður upplifi sig sem að lífið sé ekki sanngjarnt og svona en þú veist ef maður lætur ábyrgðina á lífið þá getur maður ekki gert neitt í því. Nei. En ef maður axlar ábyrgð sjálfur þó er ekki til að kenna neitt svoleiðis að þá getur samt gert eitthvað í því. Já, það er sem erilega grunn það með því, þú veist, það ekki þér að kenna, þú veist, þú getur lendið í einhverju hlutu, þú getur lendið í einhverju fokkin ofbeldi og þú getur lendið í einhverju, sko, hérna, bara fengið lélega mamma þinn eða pappi þinn er alkoholistar eða þau eru bara einhverju ræflar, gefum okkur það. Að þá, hérna, eins og maður hefur lesið sögur, sko, alveg fólk sem eru svo leið, skemmu, mann bara ekki las þarna sögum tvær systur sem einhvern veginn bara bygguð eitthvað svona ömlegt ástand sko og barnavernd einhvern veginn greip aldrei inn í en þær einhvern veginn bara þú veist þegar þær kom út og sögur sína þá las ég hann og við bara Jesus vinnerar eru þú veist bara búin að fara í gegnum háskóla búin að gera þetta og maður bara húf þetta eru töfrar og því ég dáist að þessu því ég náttúrulega bara millist þetta sæðis fram á Garðabæri sko sem bara allu sko í algjörum bómull skiljum og ég bara sko sé ekki að ég gæti komist í gegnum þetta sko en ég sé með allt þetta lið sem búið að komast í gegnum alla hluti sko og það sko og það það fólk sem skrifa söguna þeirri og þú má ekki láta eitthvað fólk sem eru hálfvitar sem að kynnist eitthvað þetta sumt fólk bara ekki vandað fólk nei. Hafa áhrif á sko útkomans í lífinu sko nei algjörlega hefur heyrst hefurðu hérna Naomi Park hefur heyrst sögu hennar hana sem skrifa ein orð til líf nei hún vali mann hlusta hún var í podcasti hjá Joe Rogan og Jordan Peterson og eitthvað hún sést var að lýsa upplifun sinni hvernig hún komst frá Norður-Kóreu já þetta bara ég ætla aldrei aftur að væla yfir einu nei, að neyju lífinu mínu því að bara sjá hvað þessu mikið sko erfileika og sársöka fólk fyrir gegnum já, og næri samt að stígu upp og skrifa bók og hafa áhrif á fjölda líffólk sem já, bara en þetta að ég segi sko, þessi, sko þú veist að maður búin að verða vitni oft svona alls konar hlutum sko já. Þegar maður hefur verið sko í kringum fólk maður búin að vera kringum þegar maður búin að vera svona 12% sko, maður átti í kringum að skrifa alls konar svona hluti þessi menn eru að ganga í gegnum alls konar erfilega hluti já. Og það hefur svo oft komið það sem ég bara hvað ég að vorkja með því sko. Bara í alveg undala fók í þegi sko. Og þetta oft sko þú veist þú veist, Beggi, þú vorkinni yfir því að vera settur á bekkinni í einhverju liði. Mm. Hverjum ekki alveg nákvæmlega saman með stóra myndin. Sko. Skiljum hvað ég menna. Þetta sko, hlutinni detti ekki með þér einhvern veginn. Það bara eins og gerist. Það bara gerist. En svona botnin komur, sko, þá verður maður alltaf að minna sig á. Það svona góð lífsregla að vera alltaf þakklátu fyrir það sem maður hefur. Sko. Þegar meiri svona líkur og maður náðu það aðeins að púla þetta upp. Sko. Já, þetta er, já, ég, já, þetta er, já, þegar við vorum að tala með atriði sem ég myndi segja sem myndi vera mjög óvinsælt. Já, alveg fyrir. Þetta var fínt óvinsælt atriði, eða ekki? Já, þetta var mjög gott bara.
Síðasta spurningin, ef þú mættir einungis koma einu skilaboði á framfæri út lífið til annara einstlinga, hver væri svo skilaboð? Já, það bara hver væri þau skilaboð? Hérna, þau skilaboð ég veit ekki, þú veist, það að vera bara alltaf góðu náungan, sko. Hérna, síðast í kaflinu bókinu minni, hann nefndum það að vera góðu náungan að þessu atriði, sko. Ég ætla að segja hérna að skal segja hérna að það einmitt þessi máli sko þú veist þetta einhvern veginn ég veit ekki hvað myndi tengja mest við sko hérna að það einhvern veginn í botninn alltaf bara þú veist það að koma fram vel með náungann sko þú veist það að sem máli mér finnst það að vera mesta lífsreglan sko og þú veist að vera heiðarlegur eins og við tölum um náun þú veist ef ég ætti að vera með eitthvað þá bara hefði vertu heiðarlegur út lífs ekki líka tengsl við þessa að vera góður við náungan og vera heiðarlegur þrátt fyrir að heiðarleikinn geti verið óþægilegur eða þú skilur jú jú en það máli sko þú veist það ekki alltaf vera biðjum allan heiðarleika menn sko að ég sé með heiðarleika svona mikið á heilanum sko erum þetta sem þessi Frosty manns þegar Frosty var að láta mig hafa andan spiritual gæjan sko já, alltaf að Sam Harris skrifa bók sem heitir Lying sem mjög athyglisverð sko að þú veist og þá hann bara alveg sko hardcore bara á því bara þegar eitthvað kemur, þegar nasistarnir koma að leita gyðingur og þú ert að fela þá og þeir spurja, eru þeir hjá þér, þá segir bara já, sko, en hann færir mjög athyglisverð rök fyrir því, sko að það betra svara því, sko þá þannig, sko, að það sé svona þannig að standi eftir einhverja spurningar, sko en sko, hérna, já, ég held að það verða að vera svona heiðarlega dæmið og leggja niður samfélagsmiðla leggja bara niður slökka á samfélagsmiðlum slökka á og allir bara fara aftur í bara faxið og ég bara, þú veistu, bara tala saman já, það var ég við getum kannski sendt SMS og hringt á milli hvað var samfélagsmiðla gert gott fyrir okkur, Beggi? Ég held að þú getur haft áhrif á fólk á auðveldara móta Já, ok, hvernig Við getum tengst í ytri heimi, við getum hafst í sambandi við milli vanda Já, ok, en hvað hefur komið gott út úr þessu? Ég held að fólk hafi margir mörg fyrirtæki ná meiri árangur með sínu Já, fyrirtæki, með sínu, já, einstaklingar Kapital, með sko Nei, þú veist, nú spurði bara hvað gott já, ég held líka einstaklingar skiljum. Já, hvað hafa einstaklingar komið gott út úr þessu? Ég held að séu fullmargir sem að náttu fleiri. Já, þeir náttu fleiri. Heldur að séu bara ekkert sem komið gott. Nei, sko, þú veist, málega, sko, ég með mikið búin að vera að spá þetta. Já. Með samfélagsmiðlum, því að nú stendur maður fram fyrir hvort maður að slökka á þessu samfélagsmiðlum eða ekki. Út af því að ég, eins og ég taka einna Henri, einn besti knattspyrnu maður ensku úrvalsdeildar frá upphafi, búin að slökka á samfélagsmiðlum á sér. Og ástæðan fyrir hann slekkur á samfélagsmiðlum, hann bara ekki með neitt samfélagsmiðl í gangi, er hann segja, herðu, að með þið geti ekki tekið á þessu rasisma, þá með þið bara geta þessum út í frís. Og málið sko, að þetta eins og við sjáum til þess að, sko, ég að velta fyrir mig, þetta velta upp þessari spurningu þetta bæki. Þú veist, erum við ekki öll rasistar þegar við erum á samfélagsmiðlum? Nú ég búin að breyta þessu þætti að ég fann að spurja því spurningar. Það sorry, þú voru að blaður. Og ég ætla, sko, þú veist, erum við ekki öll fann, bara út af því að það sem gerist, út í og talar að þetta sé gott samfélagsmyndamið, það tökum við dæmi, þegar eitt gæði kemur, eins og þú er landslífsmenninir, bresku, klúru vítspyndum, að þá kemur einn, sko, að kemur einhver bjáninn inn og byrjar að nota rasist orð. Hann byrjar að nota ógeðslega rasist orð inn á síðu hjá þessum leikmennum. Og síðan fylgja aðrir 200 rasistar á eftir. Allstaðar á heiminum, koma hann inn og bara þú ert bara þetta og þú ert bara hitt og þetta og lalala. Að móti kemur sko miklu meiri strolla af fólki sem sko að móti þessu rasisma. Og finnst þessi rasism er ógeð. Og hann bara, þú veist, kannski tífaldleiri. Og hann kemur allur inn líka til þess að segja, þegi þið, þú ert frábær náungi. Þú ert bara frábæra, skiptir engu máli hvernig þú ert á litin eða lalala. Hver er að græða á þessu? Hver er að kassa inn mest á þessu? Er það við einstaklingarnir eða er það auglýsingadeildin sem er að gefa hvorum öðrum fæf? Er ekki bara allt? Það er út af því að við erum á þessu forriti, út af því að við erum að eiga þessu samræðum. Þetta sko, algoritminn sko virkar þannig að það alltaf verið að sýna mér eitthvað sem ég nefn ekki að sjá á netinu. Eitthvað sem hann búin að fatta að fara í töðunum. Nú veist, þetta hérna, sko, samfélags... Ég segi að ég held í alunum, við erum betra samfélag að myndum bara slökku á svo drasti. Já, já, það er áhugaður pæling, sko. Ég er komin á það bæk. Ég sé að þú ert fann að spá í þessu bara, já, herri, þetta geti verið rétt. Já, sko, ég mynd ekki, ég veit bara ekki hvort sé hægt út því að tala ballans á hann, sko, hvort sé hægt hann á hverju ballans eða þetta komið út Nei, svona böndum, sko. Það er sem málega, sko, í grunninn. Þá mun þetta ná balans. Það er að segja samfélagsmiðlarnir. Ég hef trú á því að þeir munu ná balans. Ég hef ekki trú á öðru.
alveg bara svo allt annað. En sko, en eins og staðan er núna sem maður er að horfa á þetta, þetta ógeðslegt sko samfélag sko. Við erum að tala bara Twitter, Facebook, Já, Instagram, við erum, og við erum öll þáttur út í þessu. Við erum að láta hafa okkur algjöru fíflum. Já. Húst. Og því að þeir þrýfast á þessu peningakallandir á því að við séum alltaf í átökum. Og þú veist, og hugsa út í þessa átök sem við erum að mörguleiti, þau eru bara einhver ofdekruð átök sko. Já. Þetta er bara eitthvað þetta er bara eitthvað þvæl að við séum í alvörinu talað. Þú veist, hugsaði forréttindin sko, forfeður okkar sko hefðu þeir vitið eitthvað herðu sko, já það er samt ástandið nú ekki gott 2022, nú hvað að gerast? Já, fólk stendur með 150 krónar símana sína og öskra hvort annað á, á Facebook og Twitter veist, hvaða þvæla er þetta? Ég held líka að þetta magni upp sko að þú tölum þessu átök á milli hópa og þessa þessa aðgang er líka magni það upp þetta, sko, þetta, sem er einhver stærsta áskorun sem við stöndum frammi fyrir sko. Viðskiptamódelið snýst það. Þú veist það eru meiri átök á milli fólks núna en þau voru að einhverju leiti út af því að þú veist vinir mínir úr Garðabænum sko bara þú veist æskuvinir mínir og skólafélagar skulu bara kalla þetta skólafélaga hérna sko að þeir eru sko þeir voru með einhverra pólitískar skoðanir og ég með einhverra aðrar pólitískar skoðanir þeir eru með einhver viðhorf til lífsins og ég með einhver viðhorf til lífsins og okkur eru alltaf sami vel við höfum aldrei þurft að ræða þessi viðhorf okkar einn en eitt sko við bara hist út á götu og bara faðmast og allir eru góðir vinir og la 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 síðan allt í einu kona einhverra samfélagsmiðla þar sem okkur finnst einhver þörf fyrir það að segja viðhorf okkar pólitískar skoðanir alveg í kvívetna það var öllum drullu sama hvað allir voru kjósa þetta einu sinni nú þurfa allir einhvern veginn að garga það upp á loft sko skilum við og þetta og ég held við fjarlægist hvort annað og við vorum að tala líka bæki þú veist við sko í samfélagsmiðlum og fjarlægist við líka hvort annað við erum að við erum einhvern veginn bara herðu ég verð bara sko fótboltamenn tökum fótboltamenn að margir fótboltamenn að massa sig upp sko einhvern sko upper body sko hvað ætlar að gera við þessi fótboltamenn hvað ætlar að gera við þetta á hvað ætlar í hvað ætlar að nota þetta fótboltamenn ekki neitt en ástæða fyrir út að gera þetta bara herðu sjáðu vöðvana á kallinum hérna á Instagram hvað rugl er þetta þú veist, og fólk er bara, þú veist, að æfa raskati á sér ykstar, í einhverju stigavél í völdklass bara í 70-80 tíma í viku til þess að geta ekki myndaði á Instagram þetta er skrítið já, þetta er einhvern veginn, sko, þetta er að hugsaði hvað þú getur gert fyrir allar þess að 70-80 tíma þú veist, þetta er hægt að gera það er hægt að koma ýmsu til verk sko. Úff, já, með hvað sóar á þessum miðlum bara... þetta er svona já dagu hjarta svo rítuvundur notaði orðið sko að við samfélagsmiðlar er þannig að sko fólk er þykist vera er að reyna að vera fyrirtæki og fyrirtæki er að reyna að vera fólk. Svo einhver samfélagsleg fyrirtæki er öll komin í einhver samfélagsleg ábyrgð maður er bara ég get guppa því ég sé þetta svo mikið ræsni sko. ég held líka sko að því að það er bara að svo erfitt núna eiga tengsl í mannlega heiminum núna. Já, það að, veist, og út af því að þetta átt að tengja er okkur nánar og tengja okkur, þú veist, það var margt með Facebook til dæmis, en þeir eru að færa okkur fjær hvort öðru í raunverulega heiminum sko, já, og, veist, og að þú hugsa tilbaka sko, þegar nú eru búin að færa við til alveg upp á þig, þú veist að flestar minningar sem ég er að rifja upp og segja eitthvað skemmtilegt, skiljum við þær hafa að gera með það þegar við vinir gerðum eitthvað þetta og þetta og hitt þú veist, upplifun sem við upplifum á staðnum sko. Ég upplýði stjarnan var Íslandsmeistari 2014 og vinur minn skoraði sigurmarki og vítaspyrnu og myndu lalala. Það hafði aldrei eins verið að horta á þetta í sjónvarp skiljum við. Við stjörnum með vorum að allir mega glæði með þetta og þetta veit. Ég bara takk svona eitthvað sem dæmi. Fara á okkur tónleika eitthvað svona dótri. Fólk í kriganum talar ekki með þetta. Nei, ég veit það. Var stöðnum ekki? Ég horfði á þetta reyndir sjórfinu, en ég var alltaf að spilaði með 2016-17 og ég man alveg hvernig orfraðan var þennan leik, sko. Það var satt. Já, ég treyst mig. Þetta eru mikli vini mínu að nýga. Ég veit allt. Þeir leitum með veislustýra bara ára eftir, sko. Já, ábyrðu, ég var komið þá, já. Já, þú varst komið þá. En það er hérna, en sko, þetta frábært fólk er gafla greið. Já, en ég bara, þá er ég bara að tala dæmið, þú veist, það sem við erum að upplega hluti, það sem við erum að eiga samtölu, það sem við verðum innilegt, þú verður ekki trúnaðvinur á samfélagsmiðlum. Nei. Skiljum við. Nei. Það gengur bara ekki upp, sko. Nei. Það bara... Þetta, sko, það bara gengur ekki upp, sko. Mm-hmm. En ég held eins og talaðum á með unga kynslóna, það getur aflað sér upplýsingar, sem ég vissi ekki. Ást, ég held að séu meira slæðum heldum góður, fattar mig. Já. En ég held að séu alveg eitthvað sem er ágætt við þá. Já, það er eitthvað sem er ágætt við þá, þegar ég eftir en, að... Ég er svolítið að dansa hvað er það að koma, sko. En byrðu, það var heiðarleiki og... Var heiðarleiki og vera góð við náungan, var Það er ekki bara fínstur og góð. Vertu bara góð við náungan. Það er bara margt. Vertu bara góð við fólki í gríðu og góð við náungan. Það er bara rosa fínt, held ég. Og fylgdu sjálfu þér og
segðu sannlega aðra. Já. Þetta eitthvað heimspekilegt hérna endan sko. Já. Ég held sig gott að enda þeim bara núna. Já, ég held að. Ég það ekki. Ég finn að heimdi ég að fara að fá hóstakast. Ég sé það núna. Þannig við bara ég samt ekki með COVID sko. Nei, nei. Haldi ég væri samt með COVID. Það var nú skemmtilegt fyrir þáttinn. Þá myndi fá meira á. Þá myndi já, við getum búið fréttir. COVID þáttir já. Myndu við vera saman hérna með Sjókví? Mári hóstaði á Bekka og hann bara sendur í COVID. Við getum alveg leikt þetta herbyggi brút. Við erum bara hér og haldið bara live. Við erum bara live frá COVID studion. Live frá COVID studion. Það getur verið gott, sko. Það mónum við takk kærlega fyrir að gefa tíma til að spjalla. Það var gaman að koma. Takk kærlega.